إذا ما زال ترباثنا وتجريد ترباثنا البناء دولارا أزكى جيدا أدوي من غاد صروحي مي وإلى قرض صروح ثلاثة متنقضين ألا بغا يترباثا كين بايد أي لوزيج ما إلا تبغى أتنجر أبريل غريو دي جانيرو يعني على البريزيل يتبقى التاجم الجنسي مثلا ديدين أزكى غف 8 دوزقن لبقلنا لنشاكير لبليدها أتسان يوث التمسات في قلب وغالب نهضر فلاسة الساقي ودبوز لوك لا شيشة يهضر فلاس فايدا يلوزيج يكوني هات نهضر فلاس لغني واساقي تمسات مقرن عارفين يعني لم يولا راقي أشي مديني مسلينا قي أمكيا كان يتخمي مكنون عن زمان ما تهضر مغفرش لقي عارفين مسلينا جد ينوس لغمين تربع ثان نوث تزيل يون واس داني مازال يتمليليث نتقشوش تي تربع ثان نوث فرنسا مقال تربع ثان اسبانيا في مليث البلا الشكا تسعو يون وزل مقرن على دغاي تربع الثامنة وفي الفرنسي ديك تفنى مضيقة مزوروا كثورة سنة تنقيضي من زيادة يدرى أزكى إميولار كريم بنزيما ميلا كرا أذا داوين أربح نيغالا على دغان تساداغن ميلا بجاوي سوي مزورة شحالي عشرة في مليني ديك عدن نبلا ما يبود يسوي ذاين فقرة نغال ذي ذولتك أزول ومس الخير في اللون تدوي تنون بودة اللي في كل تنظن وين كان إذا تبع بونسوار تول موند يمي السجد يليفنا يدير لونغار نفيد يا كان قوين يعني ثمسلت إنس يثي شغفن في قرد نهضري والساقي يمي ذي لين ذين في جينا وكن قارن نقاري تيد استقبايليف في الدياس تبورثا من العوايد تدويلت في سناث أما بعد ميد نخدم يوث من غالكا يونس قوسا كان غرد في ذي Bonsoir, bienvenue une autre fois, Monsieur Edir Langar. Bonsoir, merci à vous tous de me recevoir. Voilà, telmirt. Vous savez, c'est Bazoufleh. Azoul Alounis. Voilà, Yassine, Amla Awayed, qui est dans Azoufleh, qui est la chronique, où il y a un peu de temps à faire un peu de temps à faire un peu de temps. Monsieur Langar. Voilà. Très bien. Adon Hadar, il y a un peu de temps à Edir Langar, à Tass Gahrishin, Yidus, à Choukan, Temselt. إذا غير شغبن إذا تزورا وقبل يا كرس في كاس تقسيام زورا تاسي كي صرجون أنشتاقي أكون جاي تزورا أدواني أحريشا كي غادي شقا ديون يشرن الكاغوض سي لا تيستاسيون غادي شقا فنشتاقي في ثالوث تينس يمين يوغ الحال يفقن الداخل عفين يا كان إذا سخدمن ذلوم إوا كنا تفهم أنشتاقي ذك وين يا كان يوسان دي سلم ذاك يثغم سان تبوت فرنسا ذاك كن سلاناس يعني ما كن اون ميز اون غارد ذاك فين يا كان ذاك الساعه دشران نكحريشن اما كن ذاغن نكرن لوزينات ذاك سدوي ذاك ارثاكرا ايش كاع ناخذ لاتيستاسيون ياكي يوا كنا تسواليم اللي تزوروا قبل راس نفك يسقسيين يمس يدير لونغار بس كنا اتزر مانشتاقي يدرى ما الا ذا شو كيلا ندفير ذاغن ثمسالتاكي ما طاس يقزلو مسلاي يزرم من شتاقي من غالي يونس وكسا كان فير يبغى لي قال هذه الطف ثرفات من المولودية من الجزائر اسقس بزوالو ياسين يدير لونغار مسيو لونغار بونسوار بونسوار ياسين اونكور اون فوا بيان فينو سور بلاطو دو بربر تيليفزيون دونك سي جور سي يا اون افير كي افي كولي بوكو دونك سي فوتر ميز اون اكزامان كون ايتيل ريالمون Ben, je vous poserai la question parce que vous, j'ai appris par les médias et par d'autres personnes que j'étais mise en examen. Ce que je peux vous dire, c'est que déjà en préambule, je ne suis pas mise en examen, je n'ai jamais été mise en examen et je suis un honnête citoyen jusqu'au jour d'aujourd'hui. Donc les propos diffamatoires qui ont été tenus sont loin de la réalité, mon cher Yacine. Il est où la réalité alors ? Donc c'est un démenti. Alors la réalité, c'est que comme vous le savez, je suis chef d'entreprise de plusieurs sociétés. Aujourd'hui, nous avons eu un différend, mais comme toute entreprise, avec l'URSSAF, pour un montant dérisoire, 160 000 euros, avec les pénalités incluses, qui comprenaient grossièrement 80
1000 euros qui étaient sur des primes de risque, etc. etc. Aujourd'hui, nous avons contesté. Chacun fait son travail. Je rappellerai quand même que sur la même période, nous avons payé 35 millions d'euros de cotisations, hein, seulement pour l'URSSAF. Et aujourd'hui, des petits énergumènes se sont amusés à sortir des choses infondées. Donc, ça me touche profondément. C'est pour cette raison que nous avons fait un démenti que nous avons présenté, avec bien évidemment l'attestation l'original, l'original qui est là, avec la signature originale. L'attestation du CNAPS. L'attestation du CNAPS du service public. Et derrière, on a aussi toutes les attestations, que ce soit d'URSSAF ou toutes ces choses-là. Donc, c'est vraiment pas un souci, mais je crois surtout ce qu'il faut rappeler, c'est que autant que vous faites un travail honorable en tant que journaliste, et qu'à chaque fois, parce que vous m'avez suivi pendant plusieurs moments, et vous m'avez déjà, vous, reçu, et je vous en remercie encore une fois l'année dernière, vous faites un travail et vous contrôlez que votre travail, que les informations que vous allez donner sont fondées. Aujourd'hui, on est quoi? On est dans un festival. Un festival, c'est on sort n'importe quoi pour cacher la réalité. Excusez-moi, vous pensez qu'il y a des gens qui sont derrière ces informations? Mais bien évidemment, monsieur. Mais bien évidemment. Comment, aujourd'hui, on peut toucher monsieur Longar qui a disparu des affaires éventuelles du Mouloudia? Et pourtant, je peux vous dire que... C'est pas ce que dit monsieur Omar Gharib aujourd'hui dans un quotidien sportif algérien. Il a déclaré que vous étiez toujours proche des affaires de Sonatra, que vous avez même essayé d'escroquer Sonatra. D'ailleurs, apparemment, il va y avoir une action en justice contre vous. Très bien. Alors, je vais vous répondre déjà sur ça. Je rappellerai quand même que s'il y a un escroc, et là, je ne vais pas mâcher mes mots, ça reste quand même monsieur Gribe, parce que moi, j'ai la preuve que c'est un escroc. Il y a des vidéos qui prouvent qu'il a voulu escroquer, une, monsieur Longar, un, l'État algérien, trois, le peuple du Mouloudia. Donc moi, je ne parle pas au hasard, on a les preuves, on a les vidéos, on a des écoutes, on a beaucoup de choses qui prouvent que monsieur Gribe, lui, est un escroc. En l'occurrence, et à l'inverse, monsieur Gribe a été attaqué deux fois. Je l'avais dit, tout ce que je dis, je fais, tout ce que je fais, je dis. J'ai attaqué monsieur Gribe car l'été dernier, il avait dit monsieur Longar est un escroc. Qu'a dit le tribunal de grande instance d'Alger? A dit que les propos étaient complètement infondés, que selon les renseignements, M. Longar était quelqu'un d'honorable, et ils ont condamné M. Gribe une fois à 50 millions de dinars, avec parution dans le magazine, et je vais le dire, Le Buteur. Que s'est-il passé? Les huissiers de justice ont voulu saisir le compte de M. Gribe, il n'y avait même pas 70 dinars. Et je suis quand même très surpris, pour un homme qui se dit de cette ampleur, comment peut-il avoir un compte avec même pas 70 dinars? La deuxièmement, c'était la parution du jugement dans ce fameux magazine Le Buteur. C'est surprenant. On nous a répondu, notre direction nous interdit de passer un jugement du tribunal de grande instance sur notre magazine. Et d'ailleurs, vous ferez attention, ce magazine ne fait pas passer les démentis. J'ai beau envoyer tous les démentis, ils ne les font pas envoyer. Et là, je vous le dis officiellement, ils vont être encore attaqués en justice. Sont-ils obligés de les publier? Non, ils ne sont pas obligés de les publier. Les démentis, ils ne sont pas obligés de les publier, mais les jugements, monsieur, quand le tribunal de grande instance d'Alger impose de publier le jugement sur le buteur, ils en ont l'obligation. Et monsieur Legard, vous accusez qui? Moi, je n'accuse personne, mais le peuple algérien n'est pas dupe. Je l'avais dit, les Mouloudiens ne sont pas dupes, le peuple algérien n'est pas dupe. Comment se fait-il qu'aujourd'hui, M. Longar revient à la surface d'un jour au lendemain? Pourquoi? Vous pensez qu'on veut cacher des choses? Qu'il y a des choses qui... Mais ce n'est pas que je pense. C'est que j'en suis sûr. Je vous ai dit que j'ai des preuves. Votre certitude, elle vous emmène jusqu'à où? Elle nous emmène très loin. Elle nous emmène très loin. Et aujourd'hui, moi, ce n'est pas de la nature de diffamer des personnes, ce n'est pas dans ma nature de faire du mal. Je rappellerai une chose aussi, c'est que moi je suis venu en Algérie pour l'éventuelle reprise du Mouloudia avec des partenaires, puisque je n'étais pas seul. Je rappellerai qu'on est venu me chercher. C'est pas moi qui suis allé pour proposer l'éventuel rachat du Mouloudia. Pour répondre à votre deuxième question aussi, la Sonatrach.
Moi, j'ai attaqué la Sonatrach. Je dis bien, il faut quand même que ces personnes qui vous sortent des lapins du chapeau à n'importe quel moment fassent attention à ce qu'ils disent. Par contre, oui, il y a une chose qui est sûre, c'est qu'aujourd'hui, le seul protocole d'accord valable enregistré, c'est le protocole d'accord qui a été fait entre M. Lungar et la SSPA-MCA signé par son président. Oui, effectivement, j'ai un protocole qui a été respecté. Après, de dire que j'ai attaqué... Non, vous n'avez pas attaqué, que vous avez... il y a eu des tractations, peut-être qu'il y a eu des manœuvres. Mais je pourrais. Il y a eu des manœuvres. Est-ce que réellement c'est vrai? Est-ce que vous avez essayé de négocier avec Sonatrach par rapport à votre protocole d'accord? C'est faux, c'est faux. Donc il n'y a eu aucune tractation. Aucune tractation. Donc, depuis que c'est-à-dire le jour où vous avez décidé, c'est-à-dire que Sonatrach a repris le Mouloudia, vous êtes retiré des affaires du Mouloudia? Non, on m'a contacté. Différentes personnes m'ont proposé des choses parce qu'ils savent très bien que je suis au courant et que j'ai beaucoup de documents et beaucoup d'éléments. Donc non, on a essayé de me proposer des postes, on a essayé de me proposer des fonctions, on a essayé de me trouver des petits motifs pour pouvoir intervenir. Ça ne m'intéresse pas. Aujourd'hui, la Sonatrach a repris dans des conditions que je ne m'expliquerai pas. On a repris le Mouloudia, j'espère. Mais derrière tout ça, je pense qu'un jour, la vérité va tomber et moi, je suis serein de mon côté. Moi, je n'ai pas honte de le dire, hein, messieurs. Je suis en France, je suis résident français, je paye l'impôt sur la fortune, c'est que j'ai des revenus. Mais comment expliquez-vous votre disparition du jour au lendemain? Parce que le public mouloudien, quand même, un grand public vous a suivi, a cru en vous. Du jour au lendemain, il y a eu cette coupure. Comment l'expliquez-vous? Parce qu'on m'a imposé très clairement la coupure. On m'a bien fait comprendre qu'il ne fallait plus que je mette le nez là-bas. D'ailleurs, M. Grib, à un moment, a même dit que M. Lungar était interdit d'Algérie. Voilà. Hein? Donc, on m'a fait comprendre par différentes sortes, comme quoi, que j'étais vraiment pas accepté au sein et autour du Mouloudia. Mais comme je l'ai dit, on est venu me chercher pour sauver un club. C'est pas moi qui suis venu. D'accord. Monsieur Lungar, est-ce que vous pensez à une personne qui est derrière cette fausse information? Si vraiment vous dites que c'est une fausse information. Si vraiment je dis que c'est une fausse information. Je réitère, je ne suis pas mis en examen, je n'ai jamais été mis en examen, mais c'est de la manipulation. Qu'est-ce que l'on cherche aujourd'hui? C'est de nous déstabiliser, de me déstabiliser pour cacher la réalité. Et aujourd'hui, je crois que certaines personnes sont dans une situation... très délicate, parce que M. Grib, personnellement, je ne peux pas lui en vouloir. Il me fait de la peine. Il me fait de la peine. Qu'est-ce qu'il fait? Il exécute comme un bon soldat les instructions qu'on lui donne. Il a insulté combien de personnes? Il a menacé combien de personnes? Il a diffamé combien de personnes? Il ne recule devant rien. Donc certaines personnes qui le téléguident le maîtrisent parfaitement. Il dit ce qu'on lui dit. Il répond ce qu'on lui demande de répondre. Et puis voilà. Mais le jour que ça va tomber, on aura d'autres explications et tout le monde comprendra. Et ça vous tient toujours à cœur, Mouloudia d'Alger? Je suis un fervent supporter du Mouloudia. J'aime les supporters du Mouloudia et je l'ai dit et je le redis que ce sont des supporters magnifiques. Après, il y a des choses dures à comprendre. On voit la fidélité, par exemple, de Mouloudia.org. On voit... la grande difficulté de Mouloudia.info qui était venu m'accueillir avec des banderoles à l'aéroport d'Alger. Le représentant de Mouloudia.info venait même à mon hôtel pour m'aider à m'habiller, à titre d'anecdote, jusqu'à me cirer les chaussures dans le couloir. Et quand je vois aujourd'hui de la façon qu'il s'exprime à mon encontre, c'est bien que lui aussi a été manipulé. Mais je ne peux pas lui en vouloir non plus. Pourquoi vous n'essayez pas de diffuser des vidéos, toutes les informations que vous détenez en votre possession, justement? Parce que jusqu'à maintenant, je crois en l'Algérie et je veux garder un bon souvenir de l'Algérie. Et aujourd'hui, je n'ai moi... Mais on touche à votre personne aussi. Il y a des personnes qui essaient de toucher. Parce que là, vous dites qu'il y a des gens qui veulent vraiment vous nuire. C'est-à-dire, c'est pas par hasard que toutes ces informations, c'est de l'intox. Parce qu'aujourd'hui, vous nous apportez la preuve que vous n'êtes pas mis en examen.
C'est la preuve vivante, vous êtes là et en même temps vous vous exprimez avec tous les documents qui sont vérifiables. On ne peut pas y aller loin avec, avec donc tout ça, aujourd'hui, c'est aussi pour vous, pour vous défendre. Ben, je pense qu'aujourd'hui, s'il y a des mains occultes qui vous veulent du mal, il faut les dénoncer à un moment donné. Alors moi je crois, comme vous l'avez vu, j'avais dit que j'attaquerais en diffamation, j'ai attaqué. On a vu qu'aujourd'hui, je ne suis pas payé, pour rien vous cacher. Le montant qui était récupéré, c'était pour donner soit à un club de foot, soit à donner une association ou un webmaster. Parce qu'aujourd'hui, moi, l'argent de M. Grib ne m'intéresse pas. D'ailleurs, quand on dit l'argent de M. Grib, s'il y aurait eu argent, ce ne serait pas l'argent de M. Grib, parce qu'on connaît le fonctionnement. Je le rappelle quand même que j'étais un potentiel acheteur du MCA. Je rappelle tout de même qu'il y avait une différence entre les comptas, entre la compta, entre les contrats qui étaient signés, entre ce que percevaient les joueurs. Et là, on voit vraiment qu'il y a du blanchiment d'argent. Et là, je n'ai pas honte de le mais dire. Mais M. Relais parle des deux chèques que vous avez présentés le jour où vous êtes parti pour la signature du protocole. Il dit, apparemment, il détient, ils disent que c'est des chèques dans lesquels il y a des doutes. Mais qui dit ça? Ben, c'est M. Relais. C'est des paroles de M. Relais. Mais M. Grib parle beaucoup. M. Grib devrait agir un peu plus. Au jour d'aujourd'hui, c'est le représentant légal du Mouloudia d'Alger. Même après la reprise du club par Sonatrach, aujourd'hui, c'est lui, en quelque sorte, celui qui gère les affaires courantes du Mouloudia. Mais je me demande même s'il n'est pas président de la République aussi, vous voyez. La section football. Hein, voilà, bien sûr, la section football. Non, je crois qu'il faut être sérieux. Aujourd'hui, M. Grib est tenu. M. Grib a déjà été condamné avant mon arrivée, a été condamné après mon arrivée. Mais si aujourd'hui, certaines personnes désirent un rapport de force, c'est des choses que je sais faire. Mais n'oublions pas une chose. Mes parents sont algériens. J'aime ce pays et je vais en garder un bon souvenir et pas un mauvais cauchemar. Est-ce que ça vous a surpris, justement, M. Longa, d'apprendre tout ça, cette affaire-là? Ben, écoutez, bien évidemment, ça m'a surpris, mais je me suis dit qu'en fait, certaines personnes... C'est-à-dire, vous pensiez que ça pouvait aller aussi loin? Ça vous a troublé? Alors, je crois qu'il faut vivre dans ce pays pour savoir si ça pouvait aller assez loin. Je vais vous donner une anecdote. C'est-à-dire, vous pensez que tout vos ennuis viennent d'Algérie, quoi? C'est-à-dire, Je n'ai pas dit ça. Je n'ai pas dit l'Algérie, je n'ai dit personne. Ouais. Voilà, je n'ai pas dit l'Algérie, je ne dis mais pas... Mais vous avez des personnes qui veulent vous nuire. Ah ben, je dirais juste une chose... Les gens avec lesquels... Il faut appeler un chat aussi. Ben, je dirais juste une chose, c'est que un salarié est venu me voir il y a quelques semaines en me disant, vous avez vu, M. Longard, certaines personnes rencontrent des problèmes sur la transparence de biens immobiliers et autres. Et je lui dis, très bien, mais je m'occupe plus de cela et je ne suis plus au courant des informations. Il m'a dit, non, mais M. Longard, moi je connais bien l'Algérie, il ne faut pas vous inquiéter. À partir du moment qu'il y a des acteurs majeurs liés au football qui ont des problèmes vont sortir chez vous. Voilà. Trois semaines après, bing. Voilà, Monsieur Longa, on profite de votre présence. Est-ce qu'il n'y a pas un autre club qui vous intéresse à part le Mouloudia d'Algérie en Algérie? écoutez, je pense que c'est un petit peu compliqué de m'exprimer aujourd'hui à ce sujet-là. J'ai été démarché par différents clubs. C'est des choses qui, de là, m'ont contacté. Mais j'en suis pas là. Je suis vraiment passé, moi, pour le moment, à autre chose. Et je le dis, le Mouloudia, c'était une pour rendre service à ce club que j'écoutais parler depuis tout petit. Et deux, je le rappelle, on est venu me chercher pour sauver ce club. Et je trouve ça, moi, regrettable qu'aujourd'hui, on essaie de trouver quelqu'un pour reprendre le club et de l'humilier de différentes façons dans les magazines. Ça, il faut quand même, je pense qu'il ne faut surtout pas l'oublier. On m'a humilié, on a voulu m'écraser, on a voulu m'asphyxier. Tout en sachant que les propriétaires aujourd'hui du Mouloudia d'Alger n'ont à aucun moment, je pense, prononcé votre nom. Les responsables du Mouloudia d'Alger aujourd'hui. Non. Mais celui qui gère, celui avec lequel vous avez eu affaire quand vous avez voulu prendre le Mouloudia, je pense c'est votre interlocuteur direct. Ouais. Et je pense que tout le monde se rappelle aussi qu'il voulait me vendre le Mouloudia 80 000 euros. Moussa, peut-être une question pour M. Longa. Non, par rapport
à la vie qu'il mène, M. Langard. Qu'est-ce qu'il devient maintenant, M. Langard, par rapport à tout ce... Eh bien, écoutez, aujourd'hui, je m'occupe de milliers de salariés. Je suis un homme épanoui. J'ai beaucoup d'activités. Je n'ai pas trop de temps à perdre. Et aujourd'hui, je suis venu pour le cœur ici, m'exprimer. On vous remercie. Voilà, vraiment pour le cœur. Et quand on m'a proposé d'intervenir sur le plateau, j'ai dit pour vous, il y a... Il n'y a aucun problème. Moi, la vie continue. Il se peut qu'un jour, je puisse être en examen. Ça peut arriver. C'est la vie d'un chef d'entreprise. Hein. Mais pas pour le moment. Pas pour cette affaire. Pas pour le moment. Ce n'est pas prévu. Et puis, ben, je m'intéresse sur beaucoup de choses. Et toutes les bonnes affaires sont bonnes à prendre. Voilà. En dehors du football, quoi. En dehors du football, bien évidemment. Je voulais poser une question parce qu'il y a plusieurs supporters qui l'ont posée. Je peux être quand même leur porte-parole. Bien sûr. Les supporters de la JSK qui demandent, après vous, est-ce que un jour, ils espèrent peut-être que vous allez aider la JSK. Non, je ne branche pas, mais bon, c'est une question. Bon, sincèrement, c'est vrai, on entend beaucoup par rapport à la crise financière qui... Ouais, il secoue la JSK actuellement. Secoue tous les clubs en Algérie. Ouais. Donc, puisqu'il n'y a pas que le Mouloudia en Algérie, Mouloudia est prise par son attraque pour le moment. Il y a d'autres clubs qui peuvent vous intéresser. Nous, c'est-à-dire même pour la jeunesse algérienne, donc ils ont besoin de... Voilà, moi j'ai posé la question sur la JSK. Moussa, il a question pour les autres clubs. L'expérience du Mouloudia d'Alger l'a refroidi. Alors, votre réponse. Lui, hein. Je sais pas, c'est... La réponse, et je rappellerai quand même que ma maman est... Et de Tizi, hein, sans aucun problème. Et je crois que les Kabyles, on ne peut pas les tordre, on peut juste les casser, il me semble. Hein. C'est ce qu'elle me disait petit. Elle me dit, tu sais, c'est une expression. La différence. On en a besoin que, non. Voilà, la différence d'un Kabyle avec un autre, c'est qu'on ne peut pas le plier, on peut juste le casser. Ah, voilà. Il préfère être. En tout cas. Il préfère être cassé que d'être plié. La JSK recherche des sponsors. Voilà. Eh bien, écoutez, je pense qu'il y a beaucoup d'acteurs économiques en Algérie qui ont la capacité. Financière de pouvoir investir à la JSK ou d'autres clubs, mais je pense que la réelle question est surtout, est-ce que c'est réellement un problème d'argent ou réellement un problème de technicité et de réflexion. Je pense qu'aujourd'hui, ce n'est pas un problème d'argent, puisque quand on regarde les clubs avec les montants qu'ils bénéficient annuellement, ils pourraient avoir de belles équipes. Je crois qu'aujourd'hui, c'est qu'il y a un vrai problème, qui est un, le problème technique, et deux, le problème de réflexion. Peut-être une dernière question, M. Longa. Donc, il y a pas mal de supporters du Mouloudia d'Alger qui ont cru en vous. Justement, qu'est-ce que vous avez à leur dire aujourd'hui, à travers la caméra? Exactement. C'est pas que des Mouloudiens ont cru en moi. Et aujourd'hui, j'ai des milliers de Mouloudiens qui croient encore en moi. Et aujourd'hui, il ne faut pas oublier une chose. Est-ce que si M. Lungar serait pas intervenu l'été dernier, la Sonatrach aurait pris le club? La réponse est non, puisque le président Zergin lui-même a dit « Si nous devons reprendre le club, nous le reprendrons ». Voilà. Donc aujourd'hui, les Mouloudiens ne peuvent pas l'oublier. Une, ils ne peuvent pas l'oublier. Deux, moi je ne peux pas les oublier, parce que c'est tellement mémorable. Et des choses comme ça... Il faut rappeler que c'est quand même des supporters donc vous allez, formidables. Vous restez dans l'histoire, que c'est vous qui a vous êtes déclencheur. Ramené sur la trappe au Mouloudia d'Alger. Non, je ne dis pas que c'est moi qui ai ramené la Sonatrach. Si je n'avais pas l'intention de reprendre le Mouloudia, Sonatrach n'aurait pas repris le club. Donc vous y êtes pour beaucoup chose, ouais. Dans la reprise du Mouloudia par Sonatrach. Ceux qui y sont pour beaucoup, ce sont les supporters. N'oublions pas la manifestation qu'ils ont faite qui a été... un réel soutien. Jusqu'à aujourd'hui, on en parle. Donc aujourd'hui, je dis aux supporters du Mouloudia qu'ils ont un club magnifique, qu'ils restent encore supporters de ce club. Et je pense que dans les années à venir, tout va s'assainir et ils auront un club irréprochable. Monsieur Langa, peut-être deux mots en kabyle, parce que ça va faire plaisir quand même à votre maman, qui nous regarde peut-être. Hein. Deux mots en kabyle. Zenmerz,
صحيت صحيت بقول لك شو بدي سكو اكور فوالا با با ça va faire plaisir comme à la maman سكسو oui ah oui daman qu'est-ce que vous voulez que je vous dise je peux vous dire plein de mots en berbère non mais je pense que en tout cas je vous remercie de m'avoir invité sur votre plateau c'est nous et nous aurons l'occasion de se revoir certainement pour une belle revanche certainement merci beaucoup monsieur c'est moi qui vous remercie d'avoir accepté l'invitation تنمير تنمير إنك أدنو على رون قحريش وسين نتدويل تيمي مسيو لونغار يوسد على ذلك بحريش كان مزول فهم تفهم دي مسلين كان يفهمني دي مليح مليح دو على فيك تنظن خدمي هيد سترمي خاطر داك يفهم شي تحت قبيت ماشي مليح مليح فهم داك مسلين كي يلي ون يس يفرج انترفات مولود ديال بلاش كفهم داك كنش تاكي يتزايري نقص كمان نسن خاطر زان لك وسالي كي فهم اين كاين اذا دينا غف تمثال تاكي هذا نوغال سي تساون دوك ما سي دير لونغار دو تاس كحريش نظن ما هي سيغنيفيكاسي تقسيا بتاتر هذوك تربويا نظن ديال تموت الجزائر نا تربع المود ديال كلشي زمر ديالي هكا غرزات استقسي نتدويل تبوساكي وقبل اد نسالان شتاكي هذا في دواليم نفكاتي ضعفين انا تربع ثغناوث ثزيريث le pronostic du match de demain Algérie Bénin et en effet le pronostic afin il y a un timide tous qui aiment travailler dans notre zérith Erin Jarnavrid Gario il a c'est Gunnar Chaker arrive d'où le match qui dit ouais parce que quand tu vois le match c'est qui télévision et nous il va qu'un adn qui me dit ouais adn qui me dit non qui me dit non adn ou alors un bad